Nimbag nga rabi iyo amin kakabsat in the Lord. So adda ka manen nga intayo nga rod pagsasaritaan di nagsasaritaan di kalman. Ket sakbay tayo nga rugyan datoy lifeline topic review. Inak nga rod awagan pa lang di kitay kakabsat tayo nga kadwa tayo tatta dito screen. Ket akas enak ayaban suda damagik nga rod no ana iti napasamak kanya da kada tinapalabas nga lawas o napalabas nga aldaw. Yunak nga ayaban pa lang ipakilala na ni Ate Jonalyn. Pakilala mo ti Bagim, sis, and then maybe a short no ano ti nangyari king kakalit na palabas nga lawas. Hello, kakabsat. Hello, gagayam gan kakabsat na yung bag na rabi tayo amin. So, ano? Ano, wala pasamak. So, praise the Lord, mat daw adoy dagiti challenges when it comes to obedience kani God. Kat isuna latamot timang sustain kanya. And at the same time, adamat dagiti namit ko nga dagiti babbalasang. So, hello, kadagiti may follow up kut tabako kang. Adding ko kay taga Marcos Pai. So, hello, kakabsat. Good evening. So, stay tuned. Kaputa nga rin tagkabay daki ni Ate Maylin, bakmat ni Ate Maylin. Sige, good evening, kakabsat. Dati man ito yan, tapno intayo, adalan, dagiti sasaon ni Apo Diyos. So, igrit ko man dagiti kakabsat, nga agbibuyat atta, especially dagiti contacts, nga namit mi lang itatay. Agmimit tayo manan through virtual and even iti taga-Cagayan. Praise the Lord. So, hopefully nga makipagkadwa kayo kada kami, manipod itatang oras aging gana nga malpas. God bless you. Hintayo datoy kakadwa tayo mitata nga lalaki. Hintayo pakilala nga rin mga bro. Yun na tayo ni Kuya tayo Denmark. Good evening, naimbag nga rabi iyo, gagayam kan kakabsan, agyamanak iti dati man nga rodon tatanga gundaway nga pagtutungtungan iti nakapimpintas nga mensahe iti Dios. Ket stay tuned lang kakabsat, ket itimat nangyari kadto nga lawas ket agyamanak iti Dios kasi tika may nga kabsat tayo nakapasa iti civil engineer. Congrats Brad Marvin, kindi iti kakadwa na nga nakapasa. And regarding what kiti namit ko iti Kalman, continue lang iti dingeg ta aglearn tayo ng amin kakabsat. Di lang Brad? Kamusta met ni Brother Reynaldo? Kasano met iti lawas mo bro? Nakabutos kamot lang? Hello, naimbag arabi tayo amin gigayem ken kakabsat ken Kristo. Bro nagawid ak idi Sunday evening. And praise the Lord, iti napasamak mo kanya last week and this week kat day iti doors nga nag-close and nadadamot iti doors nga nag-open. And tatamot praying nga adumanen iti or adupay iti doors nga ag-open for the Lord. Ilang bro kanya. Hello. Patsakmat nga rod ni Kuya Yo or ading yung Aldrin Tapek. Ket itimot nangyari kanya kadati na palabas nga aldaw adumet iti inubra ni God and kaway-kaway naman dagiti namit-mitat tay nga tagad tatang Joe ket dagiti pa na dumaduma nga contacts and learn tay amin kadati pagsasaritaan tayo tatta kakabsat. So bago tayo nga mangrugi inak nga rod ayaban ni sis ay kuya tayo Denmark akas mang-open prayer. Sige, kararag tayo nga rod kakabsat. Let's bow down our heads and let's pray. Father God in heaven, yaman kami Father kadeti man nga
gundaway nga ipay mo kanyami ket sika nga rod agtultuloy nga agwork ket mang-reveal kanyami babaen iti sasaom mas maawatan mi iti kayat mo nga ipaay kayat mo nga ipalearn kanyami o kasano kami agtulog ken kasano mi nga idaydayaw iti nagan mo amumi nga haan mi kaya iti daytoy mi marami ti pagayatam no awan kay ti pinagdiag mi nga acknowledge o Lord God iti Holy Spirit nga mang-guide kanyami amumi iti Holy Spirit ito ti speak iti maysa ken maysa lalo kadagiti agbuy-buya mas maawatan da iti sasaom ket hala nga maawatan kundi mi-implement mi ket kada ti internet connection mi sika nga rod iti mga range ket anon mas handpulos nga maputol datoy nga mensahe dati nga rod idawat mi iti nagan ni Jesucristo nga po mi. Amen. So, praise the Lord. So, hindi nga din, pagsasaritaan kakabsat, DJ topic tayo, iti kalman. Kat ko lang inakibasa, DJ 1 Peter 1:14. Kunana jay, kas natudyo nga anak, agtulnog kayo iti Diyos, diyo'y palubos ti biyagyo nga iturayan ti kinaderet akas idi saan nyo pay nga ammo ti pudno. So detoy iti panakatapik tayo tatakakapsat, pagsasaritaan tayo, and bangig tayo, babayan iti na dumaduma nga revelasyon ni God kada ti kakadwa tayo. Darod, di sumaro ng slide, umuna nga pagsasaritaan tayo tatakakapsat, ket iti kunan nagtoy, agtulnog ti Diyos, anya dagiti banag nga ubraek, ti inaldaw, tapno maigaed ko, ti agtulnog iti Diyos. So, intayo ayaban ni Kuya tayo Denmark, pas mangidaulo dati challenge number 1. Praise the Lord. So, ano ba dati una ket may isa nga anak bati ubraen ti inaldaw una kakabsat ket di ba di last meeting di desire ba. So, hanlang ang agkaroon ti desire nga mang-take the word ni God kundi i-implement mismo. So, dijay ng daduma ngamin ket ada di desire nga aggrow in the Lord or agtulnog kini Jesucristo pero apay nga marigatan apay nga ada ti kurang iti inaldaw-aldaw. Dito makuna nga DJ word ni God kay nagtutungtungan pa DJ the power iti Holy Spirit. If una kailangan nga iubra ket i-acknowledge ko mismo nga ni Holy Spirit iti mang-guide kanyak, mangi-reveal kanyak no anaman iti ibagbagana iti word ni God especially quiet time. Kasi once nga may nga own understanding ko lang iti pairalek, kurang tulata kumbaga ti pinagtulnog kumbaga kathaan ti hangan ni iti Dios iti nagkasa kundi di bukod ko nga bagi. So dijay take the word ni God and allow the Holy Spirit, then the Holy Spirit ti mang-guide iti mangi-reveal mo anaman talaga iti ibagbagana han ko dapat nga i-consider or acknowledge di bukod ko nga an own understanding. Hindi lang iti may isa nga kailangan nga tanon maarami kumbaga clear di pinagtulog ko kini apo tayo nga Dios. Sige. So intayo arod ayaban dinaysa di sumarano nga mangibagamit iti naawatan na kadeti pagset ni Brad J-Boy. Sige. Imbag arabi itayo manen gagayem ken kakabsat. So nagpintas ito nga maawatak no anada dagiti banag no ubraek. So in list down ko dagiti sang kabasit nga naipan ko umuna ket karakanayon nakagbalin connected to God. DJ admitar kan i-acknowledge ko nga iso na Lord iti biag ko. Tapno niti kasta iti panagtulnog ko kanya na ket nawaya ken awan iti burdens na. Pakadwa, be focused. Dapat ket apagringin iti bigat, amin nga obraen, amin nga plano ket
ada kanya na iti focus. Naka-focus na kanya na and haan nga iti anyaman nga ada iti lubong. Pakatlo, be active in my relationship. DJ, relationship ko kanya nagat haan nga mechanical, haan nga DJ at dalaeng but rather active. Okay yung love relationship, okay yung communication. And as well, be contented. So, DJ tatnon, tultuloy iti panagtulnog ko iti Diyos. But first, settle the heart ko and mind ko nga sumurot kanya na, sumurot iti pagayatan na, and sumurot iti noble task nga intent na kanya. And lastly, nadadami na pat nga naibagag aya. And dati isam up ko kanya, tatlo niti kasta tuloy-tuloy iti panagtulnog ko iti Diyos, kasapulak nga ag-remove or remove dagiti padagsen nga adda kanya. So by the leading of the Holy Spirit nga rod karakanayon tayo nga ibagbaga, if adda kanya tayo ni Holy Spirit, amo tayo na another iti katen. So DJ kanya, tatno tultuloy iti panagtulnog ko iti Diyos, I need to remove amin nga bandages, amin nga padagsen kanya. Di lang kanya. Praise the Lord. So nangyigan nyo met kakabsat, DJ yung share ni Brother A-Boy. Akas intayo nga ron, kitain met, no kasano tayo agtulnog, kiniabo tayo nga sus. Hintay met tinggen pa, DJ panakaawat ni ate tayo, Mama Eileen. So, good evening again, kakabsat. So, dati number 1 question nga, ana ba iti ubraek, tapno iti inaldaw-aldaw ket maigaed ko iti tulnog iti Diyos. Yung muna nga naipa, jimain ko tatay deti ket DJ kwa, umuna pay laeng nga riing ko ti bigat. DJ, pinagriing ko pay lang iti bigat before nak nga ubraan dagiti banag nga ubraak iti inaldaw-aldaw ket DJ sangwon talaga ni God. DJ tingamin nakwak iti ket DJ kasang di ko na ni Brad J-Boy tatay your relationship ken kuana. Isu ngamin iti may isang pudpud no nga anak ni God ket normal para kanya na iti o masideg or nauneg nga relasyon ken ni Apo Diyos. Kat dating relasyon iso iti mang push kenyak personally tapno ma-enjoy ko DJ obedience ko. Hala nga DJ obedience kundi even ti amin nga aramidag iti inaldaw. And DJ nga words or DJ nga relationship ken ni God kat iso iti talagang amang guide kenyak na nati dapat ko nga obraan iti may isang nga aldaw. Iso nga priority lang talaga dati iti kasi syempre iti urado iti challenge nga talaga met basta ada iti word ni God ket isu iti panghawakan tapno maobra nga nasayat dagiti banag nga ipapaobra ni God iti inaldaw-aldaw. And DJ amin nga obraan ket dependent ken ni God. Haan nga DJ dati sarili nga decision or obraan kundi DJ talaga iti maging guide talaga. And even DJ no dati plan kasi shock namin talaga met ket naipa-demonstrate met digiti leaders nga amin nga obraan talaga within the week or magkaroon iti kwakot adati nilay down talaga ken ni God amin DJ yan. And DJ nga rod lang hanggang plano, lang hanggang word kundi maging joyful nga i-apply nga talaga. And that iti resulta na DJ napintas nga relasyon ken ni Apo Diyos. So DJ iti na anak mo na understand ko ken detoy Brad Aldrin. Praise the Lord. Hintay met tinggen nga rod ni ate tayo Jonah. Sige, kakabsat. So, inayon ko lang kasi may samot tatay mabasa at dati kat ana ba dagiti banag nga makalapad kinyak to follow the Lord. So, umuna pat in emphasize mo kinyak diti ni God nga karon nak dapat iti peace iti heart. Nung syempre kasi ang gimbaga dagiti kakabsat tatay nga awan talaga iti peace iti heart no awan DJ word ni God nga talaga within the day. So, dagiti banag nga katantap no baling nga dagiti sin, giti unbelief, laziness, and even iti
preservation nga kunada. So makita nga dito iti rason na nga han nga makapagtulnog nga talaga kanikat. So DJ for me nga agkaron iti eagerness. So DJ baga dagiti kakabsat tatay nga through His Word and through the leading of the Holy Spirit nga mang-encourage kinyak, mang-push all the more kinyak to meditate on His Word. So, DJ mat nga karoon na kung mat iti eagerness nga patuloy iti daily walk ko kun ni God and even kun ni Christ. So, DJ lang mat kinyak kakabsat. So, DJ Kapsat, na pintas nga mamamuan tayo, no sino ni Yesu Kristo, iti panagbiag tayo, ken no sino tayo, kini Yesu Kristo. At nanigas tagat amu tayo met, iti bubraan tayo para iti pagarian na. So, entero din, DJ sumarano nga challenge tayo Kapsat, inak ibasa kung nanadtoy, agbiag ti kinalinteg, anya dagiti kang runaan, apat check, iti inaldaw, tapno masurot ko ti Diyos, sipa pasnek. Inderod dinggen no anati maishirmet ni ate tayo nga Maylin kadetoy. Challenge number 2. Sige. Praise the Lord. So, agbyag iti kinalinteg. So, ano ba DJ kinalinteg? Dati DJ, surutan talaga iti pagayatan ni God. So, anya dagiti kang runaan apat checks. Siyempre, kasang bagak tate nga G number 1 nga sasaulang talaga ni Apo Diyos kasi 'di ba i-relate ko lang DJ topic mi tatay GBS John 16:13 nga the Holy Spirit will guide you into all truth kunanadtoy. So, aka-connect na talaga mo with the word of the Lord and the Holy Spirit will convict me nga talagang ubraan detoy anaman ti instruction ni God nga aramidok nga talaga. Tapno they are well directed na nati dapat nga arabiden and tama talaga amin nga ubraan no guided with the word of God. Han nga ano di term ni Brad Tatay nga Charles ket hang nga maiyaw awan nga talaga. So dito nga rod NDJ kuana yi ano na tatay word nga halang mot isuna nga talaga nakangagak DJ nga the Bible as our manual nga talaga and dito iti mangiturong kinyatay iti pagsayaatan and ni ko na nangarod ito yung awan iti sa bali nga patyon no diket di DJ sasaulang ni Apo Diyos. DJ lang iti talaga nakita. So nga dagiti kakabsat nga nya naganan nga nasursuruan na quiet time or agbasa iti Bible. Let's develop yung relationship with the Lord by reading it. Hindi lang siya reading kundi agkaroon iti conviction nga i-apply amin dagitoy kasi syempre DJ always kung ibagbag ka dagiti contacts ket revelation without application is useless nga talaga. So, iti mang palinteg and ti may isang pudpud no nga anak ni God, nakitak talaga itoy nga normal para ken kuana nga basaan dagiti sasaon ni Apo Dios. And DJ iti may isang normal nga aramidan iti may isang anak ni God, di kayat na nga i-develop ti relasyon na ken kuana nga talaga. And then iti mang patubker iti panamati iti may isang anak iti Diyos. So, DJ lang Brad Aldrin. So, ayun, Kapsat, nangiganyo mit yung baga ni Ate Maylin. So, na importante kanya tayo kas Kristiyano, maamuan tayo dijay word ni God. Kasi iti spiritual life, isutipan nakamanual tayo yung word ni God. So, tapno niti kasta, agbalin nga nalinteg. Iti, panaka iyasidigtay pay, kini Apo tayo nga Yesu Kristo. Agkadwa ni Ate Maylin, kini Ate Jonah, so ni Ate Jonah iti sumaranungarot ka. Sige, kakabsat. So, mamati na nga adot makarelate ka deti challenge number 2 kasi adumot siguro dagiti padak nga agbuy-buya nga naggapo iti sabali nga churches. So, ado nga pamati. So, dagito nga kabsat. Dagiti pamati nga no daddo mo kat maisursurot ka. Maisursurot na. Asya, iso nga
title na pelang agbyag ti kinalinteg. So di kasang gimbaga tatay ni Ate Maylin nga ti surutan nga talaga kat word ni God. At syempre through quiet time, through dagiti preaches, kasi through word ni God in the Bible. So no dadto magamin kat no ngamin ada dagiti manggan or even shock no kwa kat kang ronaan na idi damdamok iti maki-join iti Bible study kasi first time ko maki-join iti Bible study idi kat adu pa lang dagiti mindset nga nakagawi ak idi diadanak pa lang di imunak nga church or paki-joinan nga nadalak aging ga idag BBS kami nga sa mga dagiti pamati nga hanmut nga masarakan iti Bible. Isong nga DJ kakabsat ay highly encourage you dagiti agbuy-buy itatta for us nga madisib iti kaaway wenang hanga ti hanga ag-base iti sabali nga tao but ag-base nga talaga ti word ni God iti Bible. So DJ matapno agkaroon iti well-directed nga Christian life. So DJ kakabsat. So, ayun na nga. Di bagbagan ni ate tayo Maylin, ay ate tayo Jonah. Haan nga religion, iti mangipalinteg kanya tayo. So, let's be very careful no ana gisurusurutan tayo. Gisurusurutan tayo, the word ni God, tapno, nalinteg tayo matlanga, agsurot ini God. Akas makita tayo matigay. No, i-recall tayo, DJ bridge illustration, haan nga good works, good moral, education, and religion iti mangipalinteg kanya tayo. No dikit ti jay word ni God nga babaen iti panakasalakan tayo ket ni Yesu Kristo akas na tayo on the cross. Di ordingan ni J-Boy akas diya. Challenge number 2. Thank you, bro. So, ito magkanyak ka DJ Maysa. Siguro nga, Maysa nga kang ronaan nga pag-check ka DJ vow ko in the Lord na DJ in-commit ko in the Lord. Kasi no DJ iti pag-focus ak iti inaldaw-aldaw, iso iti purpose ko, iso iti pag-work ak or pag-ubra akin, iso iti paglupasan iti biyag ko. So that nga rin, may imo na nga napanonod kita actually ket DJ, I will be with the Lord soon. Kasi no iso iti nagyan iti heart ko, iso iti nagyan iti mind ko as well. Ket iso iti karakanayon nga main input kanya and iso iti output kontumeten ket DJ obra iti pagayatan na. Nagpintas nga ro di word na si papasnek. Haan nga di pagayatan ni God 10%, 40%, 99%, but rather 100%. Kasi si papasnek ko na detoy. So in connection mo lang, kasapulan nga maikat amin nga burden and bandages tapno niti kasta agbyag na iti kinalinteg 100% and masurot ko iti pagayatan ni God 100%. And nayon ko lang mat ka DJ word ni God is dagiti examples nga everything in this world is meaningless and haan tayo nga para iti lubong but rather at iti kingdom in prepare ni God kanya tayo. So DJ iti kanyak mat bro. So, praise the Lord. Nangigan nyo mat kabsat. Nagiging talo nagsishare iti kasano nga agbyag iti kinalinteg na dumating siya da kabsat ni kuya tayo nga Renaldo ket about commitment met or jubaw mo kunana ka DJ kinigad. And intimate din nga ron ni kuya tayo nga Denmark akas mapanamit i-share iti revelation ni God kadating challenge number 2. Praise the Lord. So actually tinaysa nga nagkasakin iti ticket. Ana di umun-una nga pag-check or pag-check ti inaldaw-aldaw. So ando yung word ng Panginoon. So, pero minsan is yung identity. Kailangan talaga mismo when the identity in that tanong ka na yun na nga agtunog kini Hesus Kristo. Legitimate sa amin daduma malipatan. Legitimate sa malipatan no tultunong na kung tinigad nyo sometimes but ada kurang na because
nakakilig DJ maligtaan DJ ana ba di identity in the Lord. So DJ tinisa nga kasta ay DJ tinisa nga kailangan nga patchen inaldaw-aldaw. DJ ko tumang di pinag-quiet time ko magkinasadot nga ag-quiet time no digbigat ket identity ba talaga DJ di kinasadot? No, haan. DJ tinisa nga kailangan nga yung identity o in Christ dapat clear man kanya DJ sa una. Kasi hangwahang clear kisa sa ni God iti pinagbiag ko haan met clear identity in the Lord. So DJ kailangan maging sustain lang dapat kanya na faithful, available, and teachable. So faithful, doing, and taking the word of God in my life. Available, mga adadado mga situation kahit na ipalunigad kanya, lalo in tests and trials. And may katlo is I need to become teachable. So sakto lang yung baga na ating mahiling tatay, awan serbi iti word ni God no ang kumat may apply. So I need to become teachable, may apply. So iti daytoy mas di nga masurot or kan di kinalinteg kayat nga di kano masurot di kayat ni Apo tayo nga Diyos di kinaya. Hindi lang kanya Brad Alvin. So, ayun na nga, yung abbreviation ni Kuya tayo nga Denmark. Faithful, available, and teachable akas anak o disipulo ni Yesu Kristo. Intero din may katlo nga challenge. Akas iti ko na nanadtoy, challenge number 3. Agbiag ti kinapudno, anya dagiti pang teng-tengelak, a kinapudno tapno si papasneka, ang mangiwaragawag ti sao ti Diyos. Yun natin yung oras ni Ate Jonah, kadeti challenge number 3. Tantanan. Sige, kakabsat. Nagpaspas. So, ito yung challenge number 3, agbiag ti kinapudno. So, dagiti words ni God. Actually, amin mo't nga adadjay written in the Bible kat iso iti way tapnog tulnog nakpe all the more. Ngam kanain ko ngamin i-share no pa DJ John 3:16. DJ kanain ngamin nga subsublikin yak DJ love ni God no aping anamat iti reason na no aping i-share ko or kailangan ping nga ma'am amo ni Christ ipanagbiag ko. So DJ love ni God iti makikita nga motivate kinya tapno i-share ko mat iti padak nga tao DJ love na. And at the same time iti ngamin nga makitak DJ hope in Christ nga DJ nga di ba John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son. So makitak DJ nga at the hope in Christ nga ay kailangan ko nga i-share dito, kailangan ko nga agpatuloy iti daily walk ko in Christ kasi iti padak nga tao ket kasapulan damot ni Christ, kasapulan da iti hope in Christ. So DJ, actually adupay and even that passage tayo itata DJ as a children or as a child of God ket natural lang nga talaga nga i-share or agtulnog pay all the more ken ni Christ. Uray man pay ado mabaling nga dagiti estudyante itatta marigrigatan da when it comes ti panagbalance iti time da iti studies and even iti panang paunag da iti understanding da when it comes in Christ or in iti spiritual da ngam dating mat for us nga agbiag kunan nadto iti kinapudno kasapulan talaga nga paunagan tayo iti understanding tayo in Christ through that word ni God and at the same time di kanay nga ibagbaga dagiti kakabsat tayo nga by His grace ket isunan tumat iti mangtulong and through grace and mercy na ket isunan to ti mangtulong amin kada tayo. So DJ fighting kadagiti estudyante tatta kang ronan nagtattakat asideg iti finals ban. So DJ agbiag tayo or panghawakan tayo dagiti words ni God, especially dagiti promises na nga
no once nga patuloy tayo nga mga understand ti will na iso na iti makin control iti amin and his perfect timing kat iso na lang iti mang tulong kada tayo. So DJ lang kakabsat. So, ayan, praise the Lord. Inteng rod pa again kakabsat pa, DJ, word ni God, kanya tayo tapno niti kastakit, natiptip kermit lang, iti trust or panangitid tayo, iti hope kini God. Siyempre, agbyag ti kinapudno babaen, DJ, quiet time tayo nga i-reveal mo lang ni God kanya tayo. So, inteng rod again ni Brad Reynaldo, kada ti challenge number 3 manin. Praise the Lord. Kay kanyak mat itoy, number 1, kat DJ promise or promises or dagijay promises ni God. Kasi no iso iti tengtengalag inaldaw-aldaw, amok iti obobraag, amok iti purpose ko, amok iti papanak, and amok iti pangusarak iti biyag ko. So DJ nga rod famous verse, no, one of the famous nga verse, Matthew 6:33 nga isik tayo the kingdom ni God and amin dagitoy kat maitet daw met kanya tayo. So DJ no adalem nga talaga and sa pulen pay digiti nagpipintas nga words and or balikas ni God ket umadalem iti panangtengal iti promises na. And next ket syempre han nga maawan DJ life verse. So it is when iti life verse ket word ni God and no iso iti karakanayon met nga bagbagkaten iti inaldaw-aldaw, I believe klaro nga maiwaragawag met iti sao ni God. And lastly, damat iti ket mai-share nga verse no John 3:16 gani ate itay, tatamat is 1 John 3:16. This is how we know that or what love is. Jesus Christ laid down his life for us and we ought to lay down our lives for our brothers. So DJ, no, adda talaga iti word or words ni God kanyak automatic iti panag-ubrak mat iti pagayetan. Ilang kanyak, bro. So ayun, gilagsat napintas nga maawatan iti purpose iti panagbiag tayo kasi kasano tayo nga maamuan di purpose iti panagbiag tayo balik rin sa quiet time. So yun sinare ni Kuya tayo nga Rinaldo, ikan tayo iti purpose or iti meaning iti life tayo iti panagfollow kini Christ. Birukan tayo no ana iti life verse tayo no di tayo nakabiro iti life verse tayo. And dato iti panaka-assignment yo as hintay to share kadigitay leaders tayo kabsat. Hintay ro dinggen ni Kuya ito yung Denmark kaditi challenge number 3. Praise the Lord. So, na-share met kanya tayo tatayan ni Brad Jeboy kay Matthew 6:33. So, regarding mat niya, an additional mat talaga, sometimes we are seeking the kingdom of God, pero sometimes nakakaligtaan mat DJ part iti and his righteousness ba? Di kinapudno ni Hesus Kristo. So, di kinapudno ni Hesus Kristo sa tila makita iti dito once nga clear DJ, the word ni God, pero leading of the Holy Spirit. So, kakonect nga ni digiti pagtutungtungan tayo lead the Word of God, the Holy Spirit. Pero, ada ti part tayo, leading revealing how we hold the Word of God. Kasano ba strong, pinanggumgum tayo di Word ni God, pinagyan tayo. Kasi kung alisto lang namin nga maikit ti word ni God kanya, tayo po ti alilaw iti lubong, alisto tayo nga mate, alisto tayo lang nga, naligat tayo nga maibiyag iti kinapudno. So DJ, the more na i-hold talaga di word ni God, pero kasano tayo nga i-hold, di word ni God. I need to practice it, moment by moment. Iubra, iti ka na inaldaw-aldaw. Kaya nga rin katay kinapudno tapno maiwaragawag. Kasi once iubra iti kinapudno, inaldaw-aldaw, iti pinagbiag ko, adu iti kumbaga makita iti aglaw-law ba na iti nilang Hesus Kristo lang iti pagkamanganda, nilang Hesus Kristo lang iti papananda. Kasi ni Hesus Kristo mat lang iti a way and He is the way, the truth, and the life.
So awan si Dijay ilirimod kanya dapat inaldaw moment by moment nga ni Hesus Kristo iti makikita kanya ken makita dito once nga di pinanggumgum or um, pinang-hold to the word ni God, haan ko dapat nga baybayan. Ha? So, Vijay kanyak iti daytoy, nilang kanyak Brad Alvin. So ayun na nga. Ay, kasano ba ngamin ka gum-gum or kasano tayo ba ngamin nga iganan jawid ni God kanya tayo. Kailangan ket firm. Very suna dapat haan nga may isang angkas jeti pa nagkim tayo. Di may isang banag. No dikit-dikas jay, tapno ni dikas ta, grabs tayo mutlangan na laing di jay with ni God. So kas jay, kapsat, inak nga rod, summary or inak met kitan, no ano digayan na pagsasaritaan tayo kapsat, ket di ay challenge number 1, inak i-share ka na yun, nga DJ James 2:26. Kuna na nga DJ, faith without deed is dead. Napintas met lang nga DJ pamati tayo kinigad at sa tipakakitaan nga datayo ket agtultulnog met laeng. So kuna na jay James 2:8 verse 18 James 2 verse 18. Show me your faith without deeds and I will show you my faith by what I do. Pagkita tayo orod kakabsat, di pamati nga addaan kanya tayo. And that is by living DJ with ni God. Agtulnog tayo nga nalaeng akas DJ inshirmet dagiti kakabsat tayo tatay ket intayo i-review no di adto ti dita na awatan ket DJ inshare da. Anmet kiti mapukaw dito kakabsat. And intayo DJ challenge number 2 agbiag iti kinalinteg. So ni God di na tayo kayat nga makipag-fellowshipen kadagijay darkness. Tiket na kanya tayo ket agbiag iti kinalinteg. Haan tayo agsubsubli iti life or haan tayo agsubsubli jay old life tayo. The old life means di jay kas lang awampay iti focus iti panagbiag, awampay nalinteg kumbaga. So let's live. Pukawin tayo di mindset tayo di jayan. Dikit di i-renew tayo ti panunot tayo nga agbiag tayo iti kinalinteg. Siyempre, the challenge number 3, babaen iti kinapudno, which is jay word ni God. Han tayo makakita iti kinapudnon, no dikit di jay word lata ni God, iti pakakitaan tayo di jay ibagbaga na nga kinapudno. Haanen nga agbiag iti kinuulpod, no dikit di puro katotohanan. Kaya napintas kakabsat nga intayo paunagin, DJ relationship tayo ni God, tapos na maamuan tayo amin, dahil ito talo nga nagsasaritaan tayo, tatanga rabi. So sakbay di jarod, sakbay tayo nga iyan. Datoy, hintay dinggen, DJ i-share ni ate tayo nga Mylene, nga about iti na imbag nga damag kini Kristo. Sige, praise the Lord. Sino iti nablesan kadeti message tayo tata nga anati tema tayo anak agbiag nga kas anak iti Dios. So iti may isang anak ni God, ana ba iti number 1 nga dapat nga maging character na or attitude na. Deti DJ kunan na nga red EJ kwa, EJ 1 Peter 1:4 natunog iti Diyos no anati aramiden na. So, nang nangagantay dagiti sharing tatay kakabsat nga detoy iti may isang haan nga natudyo nga anak or haan nga agtultulnog ken ni God ana isuna anak ba ni God no ka? Di ba? Ngam detoy haan nga natudyo ket deti DJ pan nakaisina tayo iti relasyon ken ni God so deti DJ basol nga kasko na nga digiti kakabsat tatay nga iti may isang anak ni God ket haan nga agbiabiagen iti basol or kunana itoy nga haan nga paiturayanen iti kinaderrep akas idi saan nyo pay nga ammo iti pudno. So deti ngamin nga kinaderrep
dagiti kakabsat nga agdingdingeg deti iti mang paawan iti relasyon ken ni Apo Dios isu iti mang block kadijay mabalin nga aramiden ni God iti panagbiag iti sagtunggal maysa kadatayo. So detoy anabati dapat nga aramiden nga rod iti maysa nga tao nga agbibiyag pay laeng iti kinaderrep. Detoy talaga iti isurrender ken ni God or irepent talaga ken kuana tapno talaga nga madalusan iti puso ket isuna iti agari iti panagbiag iti sagtunggal maysa ket detoy kunana itoy 1 Peter 1:14 nga kas natudyo nga anak detoy iti may apply iti maysa nga pudpudno nga anak ni God iti inaldaw-aldaw nga panagbiag na. Di klaro nga maawatan na nga talaga or maawatan nyo nga talaga nga iti pudpudno nga anak ni God ket haan nga gbabiyag akas idi datin. Ibig sabihin natayon di dati nga ugali nga haan nga pleasing ken ni God, DJ managbasol nga no kaidi kwa ke nya naganan okay lang no haan nga aramiden ti pagayatan ni God. So nga isurrender iti sagtunggal maysa kadagiti dingdingeg tatta no anaman pay dagiti banag nga makita nga dagiti ket hindrances tapno haan nga mai-apply detoy pagiging pudpudno nga anak ni God. So no convicted kayo tatta nga gundaway kas lang karod DJ det iti topic tattay nga umuna nga challenge nga agtulnog iti Dios. So nadadagiti banag nga naubraan tayo in the past no man pay nangigantayon dagiti sasaon ni God ngem hadat dagiti heart iti sagtunggal maysa nga haan nga ubraen tatakot isurrender ken ni God dagitoy and talikodan nga talaga and may kadwa di agbyag iti kinalinteg nga talaga and no kasano nga agbyag iti kinalinteg syempre basaen iti sasaon ni Apo Dios and number 3 is agbyag iti kinapudno syempre ije dalaga pagayatan ni God iti ubraen tayo and masarakan tayo lang iti kinapudno babaen ken ni Hesu Kristo. So deti i-share ko kada kayo tatta nga talagang lukatan nyo iti puso yo no convicted kayo tatta nga lukatan iti puso yo ket awaten nyo ni Hesu Kristo akas Dios ken manangisalakan iti biagyo nga isuna iti mangiturong iti biagyo idalan kayo nga rod iti maysa kararag and deti nga kararag ket mangi dalan kada tayo tapno maipasubli DJ relasyon ken kuana ken mapabileg pay gikas pudpudno nga anak ni God. So digiti convicted tatta nga agdingdingeg idalan kayo nga rod ket mabalin nga surotendak deti nga kararag ket ipapuso tayo deti nga kararag di pinagbabawi kadagiti banag nga naaramidan tayo nga haan nga pleasing ken ni God. So agdumog tayo nga rod ket idalan kay iti maysa nga kararag ket surotendak lang. So let's bow down in prayer. Diyos nga man nakabalin, agyaman ta nangigakmanen dagiti sasaom nga dagitoy o God iti nang remind kenyak no kasano dagiti naaramidak nga han nga pleasing kenyam ket itat nga gundaway agbabawi ak ket agdawatak iti pamakawan mo. Mamatinak nga ni Hesu Kristo natay DJ cross ket ti may katlo nga aldaw isuna ket nagungar. Ngarud lukatak iti pusok ket awatek ni Hesu Kristo akas Dios ken manangisalakan iti biag ko. Agyamanak iti pannakapakawan dagiti basbasol ko ti baro nga biag nga ipaay mo tatta nga gundaway. Daytoy ti dawat ko tinagan ni Hesu Kristo. Amen. So, tatangagod daway nga naawat tayo ni Hesu Kristo. So, ibiyag tayo nga rod itinaldaw-aldaw. Dati ko na iti tema tayo nga iti 1 Peter 1:14, pagiging natudyo nga anak, ken agtulnog tayo itinaldaw-aldaw, apan nagbiag tayo kadagiti instructions na, tapno talagang maging guided tayo, ken haan tayo nga mayaw-awan. So, agyaman na, kakabsat iti time nyo. God bless. Praise the Lord. All glory belongs to our Lord Jesus Christ. So, DJ arot kaabsat, DJ na agdingdingig tatta, no awampay iti
mangi Bible study kanyayo, mabalin niyo approach iti dagiti panelist tayo tatta, ket makita tayo met daganda iti Facebook. So, DJ na babae ka, i-chat ko lang ni Sis Junalyn ken ni Sis Mylene. No lalaki ka met kapsat, chat mo met ni Reynaldo, ni Kuya tayo Denmark, and siya, Kuya yo Aldrin. So, dijay kapsat, intero din kaya announcement. Digiti na duma-duma nga activities tayo, kadito umay pa nga aldaw or umay pa nga lawas. Iti umuna nga panaka announcement tayo tatta, DJ Lifeline, Wednesday, nalpas isuna, idikalman, iso deto tatta, kapsat, nagsasaritaan tayo no ano yung topic, idikalman. So, maangay isuna every 6:15 to 7:15 p.m. And the Lifeline topic review is that itatakatsat Thursday to Tuesday. At damin tinaduma-duma nga topic review iti different nga groups. So damagin talata dagitay leaders tayo no ana iti panaka oras da. Tapno niti ka sagit dumngeg tayo. And mabalinmet nga purehan tayo nga part kadija group, mabalin tayo met lata dumngeg. And leading by the Holy Spirit lata katsa. And the IPF every first Saturday of the month, and the information at the kadagitay different leaders tayo no ano oras ken no ano ubraen kadito yung activity. And the Freedom in Christ or FIC or yung tinatawag nating EGR noon, so adda isuna to no May 28, i-ready tayo kakabsat, haan nga di bulsa no dikit di i-ready tayo kat di puso tayo nga maki-join kadito yung FIC or EGR. Di importante dito kakabsat kat jahad tayo nga ma-absorb or maawatan dagiti revelation ni God kanya tayo kadito May 28 as your leader. And the Sunday worship service every 8:30 and hanggang gana 10 o'clock iti bigat, iti Sunday face to face isuna at damat makita jay Facebook page and then mabalin pa jay YouTube. And Pisol class maangangay dito isuna kabsat every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So di maka-join dito ket digitay nalpas iti FIC nan or EGR. Live isuna and CELDEV to no May 27 to 31. As idegsunan ni kabsat, let's ask our leader no ana iti pasamak kadito itong date. So, dijay kakabsat iti announcement and let's keep in mind haan nga activities laeng dagiti bubraan tayo. Dagiti makita nga adda iti application or resulta iti panagbiag tayo dagiti nga pabubraan tayo. So, intayo nga ro din ayaban ni Brother Reynaldo akas mga closing prayer. Nakamute ka, bro. Sorry. Sige, Diyos ti madaydayaw, nanipod idi itaken nagnanayon. Kat ingteng arat itit kanya na iti amin na pamadayaw, kadito nga na nalpas na aktibidad tayo datang arabi, babayan iti panagkaralan. Let's pray. O Diyos mi, managayat ken manakabalin launay pagyamanan da kay iti kinadayag mo, iti biyag iti tumunggang may sakit kasta launay o Diyos nga ipakita mo kanyami, nakasapulan mi nga agbyag akas pudpud no nga anak mo, ket ibiyag mi dagiti mainaig iti pagayatam o Dios. Tulungan na kami nga agtunlukeng ka, ibiyag iti nagpipintas a panurusurom ken sasaom o Dios. Tapnan iti kastagat haan kami nga maiyaw-awan, haan mi nga ayaten iti anyaman nga dayti lubong, but rather O Lord ket nakafocus kami iti panangubra iti pagayatam iti biyag mi. Daytoy nga rod o Dios nga bagi ket talaga nga mausar para iti kingdom mo wenno pagarayam ket sika nga rod pay iti mangpatibker iti relasyon iti tumunggal may sakin ka o Dios ket tapay nga ikarkararagmi digiti
nakikadwa kanyami ken makikadwan tupay kanyami o Dios nga si Kaiti. Amang tulong kanyada tapno iti relasyon da ken ka o Dios ket pudnomet no madalem ken makita da o Dios no kasano ka nga ag-work iti biag iti tumunggal maysa. We praise you, we honor you, we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. So, praise the Lord. So, kaway-kaway tayo nga rin, kakabsat, tapno agpakada, kadagiti live viewers tayo. And yun, palagipan lang kakabsat, adan tuman tuno, Thursday yun, da kami nga grupo. So, God bless, Diyos ti Agnina, kada tayo amin. Bye-bye! Bye-bye. God bless everyone. See you.